Tuhatta obason masuk mahita tu parningotan yaka namoding taparade madirita marede sian buke dan nomor 520 ayat sada. Kadongan saha persyaon di bagasan goani Tuhatta Yesus Kristus sadarion ingotot tado akadongata nang jumulo monding sian tonga-tongata di bagasan sataon parkuriaon dang na mangarum kari lungun manak sidang ngolon hita nuai disi ay tapatu pabe parningotan diat kanong mudingi na paingotok kita doi pabuah hita pe moding domse songot dongata nau mudingi jala tahapur saido dada hamatean ujung ni pardalanata tungdalan hanguluat doi songoni dok ni apostol Paulus tuhuria Korintus aya pala Tuhan ima na tuat sugot sian banua kijang mardongan suara ni situa ni suruan ni debata dohok mardongan sarune ni debata dungi hehe maju mulu akan amate akka na marhite-hite Kristus.
Goarni ruas di Huriata, nama rujuk mulu di bagasan setahun perhuriaunon, membuka setiap tanggal 22 November 2020 satu tanggal 20 November 2020 sadayon. Naparjulu Situa Edison Eli Hotler Judiwan Siagian umur 62 tahun sada ama Sianwek Hermon. Napaduahon Teti Boruman Urung umur 50 sada tahun sada ina Sianwek Kenan. Patuluhon Lian Henry Sibarani SHMH umur 62 tahun ama Sianwek Bethesda. Paupaton Situa Manogar Sihotan umur 64 tahun sada ama Sianwek Bethesda. Palimahon Insinyur Maurid Silitonga umur 77 tahun sada ama Sianwek Bethlehem. Paunopon Gloria Esther Borusima Juta umur 10 tahun sada dadana urung Sianwek Jetun. Papituhon Mariduk Manulang umur 54 tahun sada ama Sianwek Galilea. Pawaluhon Maria Francisca Burulu Batobing umur 63 tahun sada ina Sianwek Nazaret. Pasiahon Nuraini Borusia Turi umur 34 tahun sada ina Sianwek Hermon. 10 Jumina Borus Jabat umur 63 tahun sada ina Sianwek Galilea. 10 sada Damei Rosi Borusi Dauruk umur 40 tahun sada ina Sianwek Bethesda. 12 Moster Saliman Simajutak umur 66 tahun sada ama Sianwek Kenan. 10 Arta Flora Burumanurung umur 56 tahun sada ina Sianwek Kenan. 14 Denny Timpul Simajutak umur 70 tahun sada ama Sianwek Kenan. 15 Holong Sibolon umur 45 tahun sada ama Sian Efrata. 10 Tugu Sinaga umur 66 tahun sada ama Sianwek Hermon. 10 Peter Togar Panuguan Lugat Tobing umur 44 tahun sada ama Sianwek Betania. 10 Toga Silitonga umur 74 tahun sada ama Sianwek Bethlehem. 10 siang Rumodang Bangun Tua Borutapun umur 60 tahun sada ina Sianwek Kenan. 20 Mangapul Jackson Naibaho umur 65 tahun sada ama Sianwek Galilea. 20 sada Kumisar Raja Gugu umur 57 tahun sada ama Sianwek Nazaret. 22 Rumiris Borusibulong umur 57 tahun sada ina Sianwek Hermon. 20 Elsaria Murni Silalahi
umur 63 tahun sadaina sian uek Galilea. 24 Surya putra mangatas Simacuta, umur 66 tahun sada ama sian uek Jetu. 25 Emeria Buru Sinaga, umur 88 tahun sadaina sian uek Kanal. Nunga maradian nasida sian nasa ulaon nagi portibion. Alainapte ikon ape tugan tol Mahamat yani. Song nang masa tuaka haholongan ni rokata. Naung jumului di bagasan pangaramotyon ni debatado nang akaisang ay Kristus do Tuhan yakan na manghulu doho na mati. Ikon sudedo jolma mamulus hamadian dang merdiai bar manak isepe namek nang nama gudang namora nang napugus nasangap nang nalea nagugu dohok nakali tidak di pangukaput 20 ayat 12 dungi huidama akan mati akan Mehmet nang akan balga jongjong di dulu ni habang say jadi diukak ma akabuku dungi diukak ma sada buku na asing ima buku hangluan gabe diuhumi ma akan mati marguru tunata surat di bagasan akabuku hobar tunani wala sidagi atong rima hita jongjong di bagasan uduk doh seret liroha martangiang mahita di bagasan rohat tadi asa totong ingot kita pasahato dirita tutuhata sahat rodi hasusudani bohal tabi.
Songonima ulo sonoton abi nasaksat tunamonangi nasotu pabe sesaoku warna sian buku hamluani hati dakonokuma warna dijuluni daman nang aka suru-suruanna saya berjumah hora sirasa mate dungi lihonokuma tuho tupal hamluani. Amin.